Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Timoteo Kapitulo 5, versikulo 8. Ngam no adasaan ang mga sikaso kadagiti kabagyan na, nang runa kadagiti kamang ti pamilya na, tinalikodan na ti pamati, kat dakdakes pay ngam iti saan amamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Hello? Ada ka din dyan pabanglo nga order ko? Ay, awan pa'y manang. Diyan nga yung lipstick. Adan? Awan pa'y dagita order mo apagpapintas. Kat? Apay nga ron ngay mawag ka. Madi man ang direct na ni Mader. Agulaw-ulaw manin. Gimatangak mo taniti agas na. Naibusan Hindi pa napalabas ang bulan, hindi gimatang kanya. Kayat mo asawan? Siyak manan ti gumatang? Awan mo ti kwarta kay gatang ko. Imbagkan ka at the work mo. Kasla siyak laang mati anak ni Nanang. Ni Manang Tess ngay. Agdawat kamot kan kwa na Ay na, kat may suman ang tinaggastos, idi na udi anak ko ang fine ni Nanang. Kan iso ti para gatang iti grocery iti balay. Basta. Awagam. Napagpapintas ka na lahas mo, nagado ti kwarta. Angam no kasapulan ni Nanang. Ay na, nakaimimot ka. Basta. Tong palam timbagak. Awagam ni Manang Tess. Oh, apay nga adda ka dito yung opisina mi. Ay na, talaga nga inururay ka, Manong Fred. Adda papanan mi kadagiti barkadak. Anyaya ti bagam. Ninanang Simro man ti sakit nan. Bakit nga minan? Agulaw-ulaw manan. Kat kwarta manan. Ina ko mga rod ipacheck up. Kasapulan mati kwarta, Manong. Pangalakay. Anya pa'y lang ita. Saan pa pa nagsusweldo? Pare Fred, sumarunukan to hindi pagjamingan tao. Kumanang ka rin. Sa dino? Ijayan tiyan wa babay. Mamon. Woy. Sige. No saan ka mang Ted? Umay mumat pasyaran ni Nanang takanayon nakadamdamagin. Sige. Kita to. Mapangkan? Una. Ibagam to kininanang. Pasyarak to. Anyaman ba ito akabsat kon? Unaan na ba iti barkada na? Si Briano, anak ko. Sepi, Nanang. Masapol pa'y aya, kumpleto nyo tinagan ko. Kinasarita mo ka din ni Manong mo, Fred. Wad, Nanang. Umay nakanto ka no pasyarin. Ni Manang mo, amari ko. Tajay, Busy nga gisursuro. Kat, kumusta mo't ni Manang mo, ates? Ay, aday di Singapore. Agtutor. Saan ka madanagan, Nanang? Tano sumangpet ng agasawa, si kanto ti umuna abirukan na. Mariko, apay nga adda ka dito eh. Sige kiti Apay nga da ka dito birthday ti principal mi. Kumparik ti asawa ti prinsipalyo. Inimbitaran da kami iji opisina. Nasaya at na nakita ka dito Mapan mo kanu bisitaan ni Nanang. Nuagsasao ka. Kasla sakla ang ti anak na dito eh. Sika kanu nga ron ti kanayon abirukan ni Nanang. Uray si kamat. Ay, jak pa'y lamasango ti mapan ijay. Umuna ka amapan. Ado pa lang ti trabaho mi iji opisina. Agisamsambot kami ita. Uray da kami mat. Saan ta napagsaritaan da ita? Ala, umay ka. Intamad tan mangan. Lakay, again enjoy ka kadimot lang iti panagpasyar ta dito Singapore. Basta si katikadwak, bakit? Nagpintas ka nagdalus gayam dito Singapore niya. Ay, no napigsapel ako man ni Nanang. Umaidamot ko magpasyar dito Ay na, sigurado ang magustuhan ni Nanang dito Aywan gayam, awagak man ida. Damagak no anya ti kayat da pasarabo.
I-video call ko ida. Nakontak mo ka di? Aday tan. Hello, Manang Tess. Oh, apay adi mo i-on ti camera. Ay na, mabainang. Jack pa'y nakadigos, Jack pa'y naka-make-up. Busy ka kadila una yan. Tani nanang, madiman ang tirik nanan. Anya? Oh, di ka man na nagpanik. Ngam, apay nga italang ibagam kanya. Kumusta ni nanang? Ay, agkakapsot. Nakaida. Anya? Lakay, agawid tan. Agsakit ka no ni nanang. Ne, kunak mo no makalawas ta pa'y dito eh. Tado pa'y ti pasyaran ta. Agawid tan. Sana mabali na baybayak ni nanang. Hello, Cipriano. Oh, Agawid kamin ka ni manong mo. Agawid kamin inton bigat matlaan. Masapa ti flight tang agawid inton bigat. Iso ang maturog tan. Sana ka makaturog amang pampanunot ka ni nanang. Saan mo nga stressan ti bagim? Bakit? Saan nabalit agawid tan? Kaya't ko kumapay ti agpasyar. Jack mat lang ma-enjoy ti panagpasyar ta. Nukas ta na damag kong agsaksakit gayam ni nanang. Isong ordanas ka ni aginanatan. Narigat na agpampanunot ka akasta. Anya ka no nga oras as umangpet damanang mo. Ay na, nanang. Bangan ka pa'y At dada pa'y lang iti dalanda. Ay di ko sanak kumapay. Mabainak as umango kinimanang mo. No sa anak digos. Ay nawan, digusin ka. Ang mangan kayo pa'y ananang. Kan bangbangluan na ka. Ay nawon ka di. Isudan samot dagitan anak ko. Ay na, isuda na talaga. Ay na, sa anak pa'y anak kasukat. Nanang, anya tinapasamakan ka. Ay, nagulawak lang ang anak ko. Ipanda ka ni di ospital. Lakay, isagana mo ti pangiluganan ta ka ni nanang. Cipriano, intayo ni di ospital. Wen manang. O sige, kaya sagana kung ti pagluganan tayo. Ijay private hospital ti pangiparan tayo ka ni nanang. Siya kung ti mga sikaso kan ka dito ospital, nanang. Agyaman na kanak ko. Saan ka mabalin abaybayan? Ay na, kasla imimbagak matag. Di mo man ipagatikas ta, nanang. Gastusak ti pa naka-confine mo. Iso asaan ka amadanagan. Ay na anak ko, maibusan at ikwartayo. Anya maibos. Maibos ay ti kwarta ti managtulong a tao. Mala, ano sandak nga road anak ko. Apay ayangag sa kayo iti kasta. Agpapigsa kayo ket di. Tapno ipasyar kayo. Ay uray saan yun anak ko. Umdas kanya kung da ito'y apanangaywan nyo kanyak dito ospital. Makapakapsot mo tagbantay di ospital, lakay. Ket, kumusta ni nanang? Mayatan, makapanganan. Agbuy-buyay ti TV tay pinanawa. Nasayat no kasta. Ala, mangan ka nga ro din Nagpaluto akiti katulong tayo ti tinola. Isa ti pagsangwan ta. Imawag ka di kan ni Michael? Saan pa'y mat? Apay aya? Ay, damagan ta no na ipasana mo't laang ti board exam na. Bakit? Padaanam tulatan ta may pablaknot lang iti internet. Ala, umay kakit din, tamangan tan. Nairwar yung matgaya man ni nanang iti ospital. Wan, ang maapay nga itaka lang umay pumasyar. Di ka man agsawi ti kasta. Mangag na ka ni nanang. Ay na, nakaturog. Iso adi mo pa'y mabalin na disturbuan. Kat, sino nga'y tinaggastos? Siyempre, jay milyonary akab sa tayo, Talaga nga ado ti kwarta ni Manang Tess. Ay na, aglaplapusanan ti bendisyon kan kuana kunam takasano, managtulong ngamin ti kabsat tayo. Agpaspasagid ka kadi? Ket, anya nga? Amom, ti tao ama nagtulong itipada na atao nang runa dagiti kabagyan no pamilya na. Bendisyonan ni Apo Dios. Wanan. Amom kadi. Oh, Pinanawan na kami nila kay ko.
Anya? Apay ngay? Adda babae na. Ha? Nagbabae man eh? Cipriano, Ay, nanang. Apay nanang? ikanak man iti dano manakaw. Ay, Wan! Ala, ingka ni nanang iti danom. O sige. Nanang, adto iti danom. Ha, mari ko, anak ko. O nanang, pasensya kayon. Italaang manen ang makabisita ak. Adda ka di manan parikot mo, anak ko. Nanang, Saan kayon samot nga minan ang makimismisa? kasano ang makimisa ak. Kat mariribo ka na. Gaputa sa balin ti pagaw-awidan nila kay ko. Agsasarunon dagiti aparikot asimmang bahi iti biyag ko, nanang. Isaldak pa yan dagiti alahas anagat-gatang ko. Agrigriga takitan, nanang. Michael, anak ko. Kumusta ti trabahom di ta Cavite? Nakapasa ka kadimot lang iti board exam mo? Ay na, kurakon ka ta nakapasa ka, anak ko. Kanayon da ka ngamin ngay karkararagan ka ni dadim. Ay, Nanding, lakay! Umay ka ta kasaritam iti telepono ti anak mo. Bakit? Apay? Kasaritam ni Michael. Nakapasa ka no iti exam na. Anya? Nan? Hello, anak! Congrats! Ay na, talaga ngay pampanakil da ka. Agsangsangitan ni mamim, gapo iti ragsak na. Ag-celebrate tayong agpapamilya. Ay, apay manang. Anya ti celebraran tayo, ha? Ay na, nakapasa ni Michael iti board exam na. May son nga engineer. Asino tinakapasa? Ay na, di apo ko yung ani Michael, ah. Kasta aya. Iso nga ayaban nyo damari ko kan Fred. Kan amin akakabagyan tayo. Ag-celebrate tayo. Kasad umot nga ije apo ko anapintas. Ni kanon na din, manang Tess. Di buridak mo, ah. Ag-graduar tumatan iti nursing, nanang. Oh, nangagyon, nanang. Ay na. Maragsak anak para kadakwada. Sapay ko mataag-awid dan tumot nga rutap no agkikita tayo. Pagawidak to ida talaga, nanang. Kan inton agsulsweldon ton ni Michael, isunton ti mangted iti kwartayo. Dahi tamanin ti kunakon. Apay anila ang nanang iti kan na. Siyak, sa anak pa na makarkarwar, kagpaspasyar. Tani, didak mo ikan iti kwartak, manang. Siyakton ti mangted kan ka. Ha? Agpasagid ka paylaan. Amok ti kayat mo. Ay na, manang, nagswerte ak lakit din, anaadan iti kabsat akaskan ka. Thank you, mwah! Tay nagkandak pay. No asino di bagbaga ti katulong ko abisita? Si Kamot Gayam, Fred. O anya, kumusta? Manang, Aguray ka man. Apay ako mutkutong ka. manang. Kuna ti doktora nagpa-check apak. Nga amangan no cancer ti sakit ko. Anya? Ay na, liklikan pay lang amin ti agsigarilyo kan uminom iti arak. Manang, sanak pa'y lang nga makabayad kan kay ti utang ko, ah. Numabalin, nayunak pa'y kuma. Sige, kayat ko ang maimbagan ka ading ko. Diyak kayat nga agsakit ka. Taamok nga da pamilyam amang namnamakan ka. Agyaman ak manang. Uwan gayam, adagayam ko a doktor. Mabalin ka nga i-refer kan ko na. Uwan man nga rod manang. Kan, uwan gayam, umay kayon to. Ta celebraran tayo ti panakapasan ni Michael iti board exam na. Ha? Talaga manang? Uwan ading ko, adan engineer iti pamilya tayo. Ay na, maragsakan ak parakan ka, manang Tess. Talagang aglaplapusanan ti parabor ti Diyos kada kayo.
Intay laglagipan at isipupuso nga itutulong, kat bendisyon ti Diyos ti supapak na. Agtitinulong tapno agtultuloy mat tinaragsak a panaglalangan ng runapay iti pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag oras kada kayo amin.